Bienvenue sur votre chaîne Radio Lwafi. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Lwafi. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe télévision ya twaifa. Ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani hatrendeya ye swalatul djumua harumwa msihiri wambwao Jamaatul Answar, msihiri waundwa ha mali yahe yentsi ya Koweït. Baanda ye swalatul djumua, raisi no wandru wakaya ho msihirini hunu waswaliya ye mayiti ya emir wa Koweït, Sheikh Sabah Al Ahmad Al Jaber Al Sabah. Halidi Mzuri na Salim bin Abdillahi Zarkashi. Baanda ye swala ya djumua ne swala ya mayiti, Azali Assoumani, raisi wahe jamhuri, harenge shabaha ya uyeshelezi za uwarenga fuvu harumwa ze swala zinu, omfo wahe mfaume wa Koweït, Al Sabah Al Ahmad Al Sabah, ya pvadingo ye dunia ye fumne yapvira ha umri wa maha 91. Baanda pvanu, ye mhuu wahe daula haonesa wajau o ujadidifu waho mshirikiano ulio baina ye Komori ne ntsi ya kifaume ya Koweït ikao holiho raisi zinu tsi za leo. الأموال والثمرات والأنفس وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Rambia wananyasi wa Koweït ukaya ngaruwapvesho mhono wa tanga, rwambie ukaya أعظم الله أجركم وأحسن عزاءكم وغفر لكم غنيمتكم. Lazima rikazane, Mwenyezi Mungu ajaaliye ye neema rakanayo ho ntsi inu itsilawe. Akeshi ngapvo kaya ko zazidi. Ngapvo zazidi, apvo mndru zaka kendo hondze, mndru kendo barini. Kutsutsaha udjuwe ye hafado. Pvafu mndru yapvo bahi. Ye tsi nduzaho, ye tsi mwananyaho. Sha rikana neema yo ke, eka mndru hafariki, si utsanganyiha sontsi piya rimwomba dua. Idhwamana wahe shama sha Jamaat Ansar Sunnat al Muhammadiya, upande wahahe hahakikisha yokaya ye majumba ya misomo yanu no msihiri hudja ye ardhwi jimla zinu zontsi zema zahe Koweït ili wabarikishe omsomo wa kisilamu pvanu ntsi dju. Ritsanganyihe pvwadzima ili riswaliye ye mfaume Mkuweti ikao hafariki dunia, ikao ze ndjema ikao nde yazenda harumwa entsi inu ngazidjulihani hao ndrondrondro. Ze mali zinu za kodja ziheze ze mpando ne ze petu zatulwa pia zila Kuweti. Haina mzo, mzo ndrongo mzona hata ye ardhwi inu ihulwa ni wandru wa Kuweti, warihulia sisi wa Komori. Iyo nde mana leo ramba kana daho la Kuweti harumwa ardhwi ya Komori. Na ndo uyesheleza yokaya nguona nvuu kabisa omshirikiano ulio baina ye Komori ne Kuweti, hapvo ikao tsi hale pvanu haonana yene mfaume we Rais Azali Assoumani harumwa entsi ya Kuweti. Mngu namrehemu yamghufiriliye madhambi yahahe. Harumwa unkade wahe masuala mahuu yaho wakati uhusu ye hifadhwi yaho ulanga ne zienshio harumwa ulanga, ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani hatekeleza hutuba ho munasaba unu. Hapvenua utayarifu wahe Komori wa ubarikisha imbwana ya uwana ne ze swilaha za mro zambwao armes nucléaires. Ho muvaa unu uwo, ye mhuu wahe daula Azali Assoumani haisheleziza ye makatiba ya dunia ye Komori wayatria mhono ili ubarikisha omwano ne zialikianao ne imenyao o ulanga. Rais Azali Assoumani hahakikisha ya uka ye Komori ngetosao ze jitihadi zahe makungumanyo ya dunia yendao mbio ili ubarikisha omwenshi ndro harumwa amani na omwelewano husiana no mwema waho ulanga. Ye mawakala wabuwa mkontsi bendhwa waho mwezi wa Oktobru ye djumwa inu ye sharia shihalikianao ne budget yaho mwaha 2021, ne sharia shidjoka uhantsi ze hukuma zaho wandru wafanyao ezitrendwa za kifudjari za uhuntsa makafa wana watsutimu maha miongoni mwa ezarelwa matso ne mawakala. Narishiliye Mustadhran Abdou, raisi wahe le jumba la mawakala. Point du jour isivinga harumwa examen du projet de finance, loi de finance Ukraine. Inde uyo, inde uyo. Be, kaisi kamba nde iyo tu le ritso be ritso twaliye tsena na loi zangina, marude zile nazirongowa hule, amba ne, wantru mamanu ika amba ne wasi violewa, nyangu wanatsa, hata wantru muhu ika amba ne wasi nani, wantru wame wasi wabubuwa, wasi warenda zitendo amba ne tsi uzo, pvapvo wasifanyiwa loi ya hukamba ne, wa président una amba lazima rwa protéger wantru wani, rwa hifadhwi namna hukamba meso, mntru mshe ika amba ne nde afanyo zihazi nyengi, malagoni, afanyo zintrongo waliyao, apihiya, ande na fuwa, ande malavuni, aja isi katsina mabala hita tsena, o mntru mme asimrenga tsena amba ne, amreme, ambubuwa, amfanye ntrongo amba tsi uyo. Au mwana ika amba ne kapare maha, arengwa alodziwa na mntru amba ne tsi, au na katsa asome, lazima anisho asome, meso arengwa ajue, arenge dhwamana zahe. Omkontsi bendhwa wa Oktobru unu urengewa funvu ni mawaziri Mohamed Daoudou haonesa ze fikira zahahe. Ya pvasa inu ya assemblée ibulwa, arishukuriya, ukaya ngapvo kanuni zinji za sharia ikao lazima zidje zitekeleziwa, ngapvo za haja zilo tayari. Sha bahi ngwa unu, inu session budgétaire, sha ngapvo texte zinji za ikao, zo muhimu harumwa nde ilo yantsi, haswa ndo uoni wa nyumeni wa raisi wa daula ya utsenga, ili ridjuwa ushinda, ze ndrongoo zidohe zibasa sha zende ha sharia, kamdjuwa ukaya ngasina masharia sha nyumeni, yapvo nge lazimu ze sharia pia zibadiliwa zilolane ne sharia sha nyumeni izo, ngamfikiri apvo kapvatsi tabu upande wo. Satu waionesao ze hukuma zidjonikiwa wandru watsidjokaza ze masque no watsidjostehi hatua yarengwa ne raisi wahe jamhuri uhusu ye marengwe yatsanganyao wandru wendji, itrilwa mhono itarehi 1 ya Oktobru ne mkalimani wahe sirikali Houmed Msaidié, ne waziri yadhwaminishiwa ye swiha Lubi Yakuti. Narishiliye waziri Houmed Msaidié. Eka uparisiwa harumwa tengwe kudjakaza e masque, ngodjo rengwa lamanda, lamanda ya 500. Eka mfano apvaha, we chauffeur, ubaliya mndru, wewe kudjakaza e masque, ubaliya mndru, kadjakaza e masque, ngodjo rengwa lamanda. Raye le gari, riyatsukaza e masque. Haya. Zindrongoo za mashuhuli zinu, hama mdhwahirisho, hama umbiza, wala ido ka wandru 20, apvaha ikubaliwa ka wandru 50. Sha kabla uzifanya, nge lazima wende wazambe harumwa ye mairie, wahunike ruhusa, uka ngodjodjuwa wende wambize, ngodjodjuwa wende mfanye mdhwahirisho, hondani hanyu, tsi bangweni, ndo ndani hanyu, na eka kudja stehi izo, ngapvo lamanda, zihwi 55. Eka kudja stehi. Ngono, apvo nge, ngapvo hatua mbali na mbali zarengwa, za lazimu rizistehi, pvanu no mwiso waho omwaha. Pvamradjina wahe taarifa habari, wandru washe wa Komori waelewa ye falsafa ya udjibuliya mashirika nafsia ili udjiruma na utsaha ye maesha bora. Hazi zindji wazitriya ndziani na ngazitsongezao, baadhwi yahao washindi warenge wandru hazi ili ushashiza obure. Salima Ahmada Ali harumwa maelezo. Umbasa uho wahe mdrumshe Mkomori, kodjabaki ha ufanya hazi harumwa ze idara za kisirikali. Baadhwi ya wandru washe wadungu ye fikra ya ubuwa wana mashirika watiti, ili wadjisaidiye harumwa ye maesha yahao. Mfano wa Najma Mhadji, ikao ngufanyo ze hazi za ufanya le dziwa la hafa na yaourt, fikra ikao hakaniyo rangu ndo mashashini hahe. Rangu ndo mwaha 2019, ndo yandisa ufanya ze hazi zinu, ikao zo handza ntsida za mali zitso ntsashi. Usiku udzima, yo ushinda hafanya ritli 100 za yaourt na ritli 150 za dziwa la hafa, baishe nguhundrana na taabu zitso ntsashi. Hwandza ya basauwe ze hazi zahahe, Najma Mhadji hadjotsaha msaada, makhsus harumwa ntsida za mali, ili ze hazi zahe ziheye dju. Najma Mhadji katsi hayeshe yahundra fikira ya ufanya hazi. Amma, Naslati Mshangama woyi hatsauwa yafanye ze hazi zahe ledima, makhsus ndo wala she limo shahe ze ntamanti. Ye ufanya hazi harumwa e bibliothèque ya iho CNDRS, amma kazidjamziya hufanya ze hazi zahe ledima, ili yaonese wananyahe yauka ko hazi yitsona faida. Mi tsidjohandza hayina mwanamshe yadjuhe yafanye hazi. Ketsina ya biro, ketsina ya hondze, ketsina ya dukani, ketsina ya shindo, sha hayina mwanamshe yadjuhe yafanye hazi. Wo ndo msaada nadjotsaha hayina mwanamshe bani hangu yafanye. Unu mwaha ndo yandjiya harumwa ze hazi zinu, naye ngulindo yahundrane na manufaa mendji. Raha ntsina ushinda nimwambieni ze faida mana tsika undjia harumwa wakati unu. Apvo apvaha inu eka risa randiso vuna ndo ridjo udjua ze faida ridjo kauzihundra. Ye mdrumshe mkomori kadjapvatse mihono ili upanga ye maesha yahahe. Daifati Bunjad, ye mdzadze wa wana wane, naye kadjashinda yenda hule harumwa ye misomo yahahe. Hatsauwa yafanye ze hazi zahe masonyo, makhsus ndele vazi la kindzuwani likoparwa shinkandzu, ili yasaidiye ye maesha yahahe. Ndjo pvendza wananyangu walawe, wande wadjitapiliye, wasirongoa amba mdrumshe hakentsi tu apvaha haremeheni. Risaidiye wandru wame, mana djau mdrumme kasi lazimu nakentsi tu amba nilinde nde waida djanibe. Mana ngopvo ndrongoo nyengi zidjo kodza. Be niheka mdrumshe alawa adja wanda afanya hazi, adja apara shahe, kasina uvuri hamuzi, kasina ufikiri nyengi. Mndru atsodjipara mwangu, atsodjipara harimwa ndrongoo nyengi za hamba atsoshinda azifanye. Bila sa mpaka nde mdrumme. Uwade wa coronavirus umtria taabu harumwa ze hazi zahahe. Harimwa usiku wakati ya mashuhuli, nikokana zama. Zama nde nikwasonyea. Kodjuwa dja wengi, tsidja tsiwasonyea. Apvo harimwa usiku nikoshinda tsisonyo kanzu za para ntsanu. Be apvasa inu wadja problème ya corona. Apvo zihazi zishashiha, siku wa midjo sonya ndraru, siku wa midjo sonya mbili, siku wa midjo sonya hata moja. Imashababi walamha ha ubuwa wana mashirika watiti wahao. Wakati kao ye madhwamana wahe daula ngwaudjuma uhabili ye barnamaji ya usahilisha zehazi hosoni mwe mashababi. Za bari hindri, ye madhwamana wahe daula watsorenga ye mapesa yanu wasaidia wanu ikao ndo wahisa wandjia harimwa wo ulemengu wa ubuwa wana mashirika. Tsi nde mashababi wandru washe bahi, amma nano wanaume wadjishuhulisao hakuu ne zialikianao ne zehazi za mihono, mfano wa Djanfar Halidi ikao hadjihantsi na ufanya hazi za mandzishi naye hangu harumwa mdji wa Herumbili. Salima Ahmad Ali na Ibrahim Mkababo. Ye udjulihaniha ha Raoul, amma le dzina lahe swafi, ye uparwa Djanfar Rashid, mzalihanihe harumwa mdji wa Herumbili, harumwa le bavu lahe Hamahame. Ye ufanya zihazi zinu za mandzishi, reka za shizungu hau za shiarabu, hapvo yaka zo humdjipviya rangu hale, tsi bahi haka hwandza, zike hazi zahe maesha yahahe. Zinu hazi zitsonyangu, hapvo yaka yo handza mdjitoleyo na ustahamilifu. Holiho ndaye, zihazi zinu zirendeha ndo maesha yahahe. Alhamdulillahi, ngazini pvaumba hindru tsini. Sha nde namna iyo, zenkuliyo ngizo hambwani, ridjo handza riaswili hadju, Sha ndizo wizo, ze ndrongoo katsuruhusu, no tsuka karidjo djuwa rafanye hazi. Hazi ridjo djuwa rifanye. Mengoni mwa ze hazi yahisa yazifanya, hatriya turu wo msihiri wa djumwa waho mdjini hawo. Hadja ne fikira wadjau ya uwaha zinu zambwao trottoir harumwa ye pare, ili usahilisha wo mzunguliyo waho wakazi waho mdji wahe. Mwana mdji wa hazi, kawo ze hazi izo, mongoni mwa wandru wazifanyao ze swana, hapvo hapvatsina ye, sisi karidjo shinda zifanye hapvo ze swana, ye nde mwinyi udjitoleya. Pvatsina ukari mtsaha, sha hadje hantsi kaye mwana mwa hunu mdjini, hadje hantsi kaye ye nge watwaniya, hadje hantsi kaye hena ndrongoo ngudjo udjitoleya, no yarenge zo mdja hayo. Haelewa ya ukaya ye teknoloji nge heya udju haina usiku, naye kana udjuwa yabaki pvanu ama nge bidiyo yashinde yadjiunganye ne maesha yaliyo apvaha. Amono ka ze ndrongoo zinu ngazi changé par rapport ya hale. Hale rika namna inu, apva pvadja teknoloji nyi rwadjine. Yapvo kena tsumkiri, bo Mngu ahipvendza risobakisha pvanu pvapvo, pvapvo, pvapvo. Iladhimu runde namna ukaya, ridunge enamna entsi yendao apvaha. Kana ukiri ribakishe pvanu pvwadzima pvala. Iladhimu runde namna atari ushinde riwaswili, enamna ze ndrongoo zendao harumwa ulemengu. Rangu ndo mwaha yandisa ze hazi zinu hata uhundra na leo, kadjaparo hundra msaanda wa mndru itsokao yontsi, ama nguye uho heze mbiho ikao ndo yalo nizo. Hwaswili pvanu, ndjahundra msaanda. Sha wenda wami ha wami, hata nshinde naswili pvanu. Sha nge tsika ndizo nahamba, tsika tsihundru msaanda, zo katsi waswili ha dju mbapvi raha na pvanu. Sha tsuhambiyo ukana, emana tsu katsi waswili ha dju, nde ze namna ziliyo pvanu. Hadjitoleya yafanye ze hazi zinu, baishe nguhundra na taabu zitso ntsashi. Mengoni mwa izo, ndapvo yaka katsina pvahanu mahususu yakantsi yafanya ze hazi zahe. Emana ntsona wandru wadja wazisome, ndapvo rana tsuhundra siège, nakantsi, nadjuwa ka mkontsi pvanu, ndo someso wanama no hundra ze hazi. Sha mtsingo zifanya ndziani. Mndru nidjuwa ka mi ufanya ze ndrongoo zinu, ye unipara, hamba mwandzo panneau, amwandzo banderole, amwandzo plaque ya gari, tsimfanyiliya, yo nde namna niliyo. Kweli ze hazi zinu zirendeha ndo maesha yahahe, ama katsuka za kifu pvanu, sha nguombo yahe dju harumwa ze hazi zinu. Inde mana ikao hadjo handza msaanda hosoni mwa wandru wontsi, ili yashinde, yeka harenge hazi yaikamilishe, tsi bahi yadjipvize o wandru wahahe yako wafanyia ze hazi. Emataximani wafanyao hazi harumwa mkabala wa Mbude wo uhantsi emagari yahao hosoni mwa le jumba la Comores Telecom. Zinu ngazitriyao udziro hapvo ikao magari mandrwadjina kayatsushinda uzungulia he namna ya ladhimu. Swadri Said. Uzingana gari hamwa mkabala unu yerendeha ndziro kabisa zinyakati zinu. Na hunu zatsongesa nde parking yahentsiwa umbeli mwa lishirika la Comores Telecom, amba yo urumilwa wamoja na mataximani mbali na mbali. Mkubali ka ngaritru embouteillage. Parce que ngaritabishiwa pvanu, karitsundra pvanu rahimisi magari, na wakati radja rahimisi magari pvanu, wananyasi wahadja pvao, ngwatabiha, ngwadjundra wahimisi mbidambwani, e polisi yedja pvanu, ngwatrendezao, rende rinikwa zele manda zahatru, ngarisufreo. Zahusu upvande wa iparking ini, unu nusu ya mazoferi wasuonesa huka wapvanyangu hale na iyo kaparo tia taabu. Inu parking ya tungi harangu raha redjaza la siwasaya. Ipange ukana pvo posto, apvo ndo pvahe magari ya hahaya, rangu adhali. Raha sisi wasaya redjadja, raho waritrendea wedjadja. Na upvande wa madhwamana wa lishirika la Comores Telecom, wasuonesa twamba ya mazoferi wani, wapvani ha ndzia tsi za sharia. Na nusu ya mataximani warumiao iparking ini, wo wasuonesa tu amba zo kweli hukaya upvani yo isitia taabu kabisa, harumwa upvande wa huzinga ya magari na wanadamu. Ngaritabisho Comores Telecom, sha erifanye. Sisi ri, wenye siku ngwa babu hao pvanu. Sha karino djoroha, parce que ra karidjondra pvanu rahimisi magari hatru. Zahusu tu upvande wa mkalimani wa pvili wa usukani wa masiwa, ha taratibu zaka zahentswa tu ha urengeledza ziwandza mongoni mwa ziwandza zidjiparao homo muji wa izi wa Moroni, hunu itaratibu ini kayashinda ya waswili hata sibabu ya ulemevu wa lishirika la Comores Telecom. Pvanu wandru watriye problème inu pvanu tsi pia la Comores Telecom wao. Hauka sisi ridrita Comores Telecom rende ho deux fois, rifanya mahadisi, ramba rihundre ndzia pvanu, ba izo kweli hakika runga tabiao. Rihundre ndzia pvanu, wamenaje pvanu, rapvao na maslaha, rakandza ripve wandru wanu, wandru wamenaje wapvalekeze, ritowe magari ndri yapvehe iyo. Wamba wakubali, ngwaonao ye staff technique yahao, ne logiciel yahao, no wandru waladhimu besi, waladhimu harumwa ze zao zile. wafanye ze ndrongoo izo riwalindi hata karidja waona. Donc, unaona amba ze ndrongoo izo wo kwadja zihafiliha. Na upvande wa madhwamana walio harumwa lishirika la Comores Telecom, upvande wawo he mahadisi kamba nde wayabuwa wamoja na ila mairie ya Moroni, wasilinda tu zianzima kamba nde zitsolawana wapvo wamoja na madhwamana ne masulaha yashinde yaparuhane. Ungondro tanabahi na djao amba nusu ya mabisi kamba yo yakayaziwa, amba yasingie moni mwa umuji ha ushukidza tu imidzo yao wamoja na wakazi, hunu zitrongo zini zo kashinda zaparuhana harumwa baadhwi ya mazoferi kamba wasidaga kabisa ya anzima ini yatolwa ndziani wamoja na madhwamana. Poto ya mwenje indjia mndro Mutsamudu Shitsangani na kapvatsi mndru yakoza na rudunge utsasi habari. Raha harumwa mra wa Shitsangani Mutsamudu. Mapicha yani yasenyesa moro wasika harumwa poto. Moro ukao husika wayo kayafanya muda mwengi na imbawa ihafadhiwo wakazi wakati wa makafa iwaswili. Be kabla ya wauhuja, baadhwi ya wakazi wa mra unu kawalatsa wakati ha hutsaha wazime umoro unu ha uharaka. Wasalia wakoduburia watowe ze telefoni zao ha hurenga mapicha. Ajali ini ija sibabu ya umwengi wa Sonelec. Ha bahati ndjema, kavu hata mndru akodza, baadhwi ya zundru tu nde zamenyeha. Hazini zahijiri, wakazi wa mra unu wamalidza uku ha hurumia buji. Nde hunani sidzatuhuka, ini mara ya raru pvwaisika moro harumwa mra unu, ina mezi minne uka usiki harumwa lijumba la Comores Telecom, mezi mili baanda wayo, nde harumwa ila payoti ya Howaini wangina usiki harumwa mra ndo wowo. Nourdine Ben Ahmed, waziri wahe sport, hajuliza ya uka ze ndrongoo pia zihisa ngizo tayari ili ze ntsabuho za wandzani za Comores Tunisie ne match Libye Comores zidjo hendelea iho Tunisie omwezi wa Octobre unu zifanyishihe. Inu ngaindjiao harumwa emitayarisho yahe match Kenya Comores. Narimwishiliye. Raisi we daula hatowa amri hukamba ne wantru wande mbio ta indrongoo ni paruhana, mana uraisi we daula wayayelewa ukamba neni bahati ndjema repara uka ini bahati ukamba mwaha unu, harumwa mwaha unu 2020, para 2021, Komori ingie harumwa tarehi. Pvapvo hatowa amri uka wantru wande mbio ne za lazimu wani ta eke mba ya majoueur, watezadji mpira watru wa Cœlacanthes wa komandishiwa mba ne wengi mbao presque wa harumwa libara la Europe, wa la Europe wande Tunisie, baki tranche ya pvili ya ukamba risahilishe ziwajibu ze daula, kwamba ne ba wana problème technique be ntsifikiri mba mfumo unu pvani. D'ailleurs, ra ringilia na mahadisi da sina madhwamana wa Comores, leo pvani, asubuhi pvani, mtsana pvani, ringilia mahadisi, ntsifikiri mba ntrongo zitsoka tayari kamwe. Mwelewano wasi na i Comores na i hususwan ne staff ya i Cœlacanthes, ode Djamali, ode Ladad, ode coach, wantru wasielewana ha uzuri. Ka kila information, wo waripvereshedziayo à temps, watsi rangu ta zilisti na ika wa joueur pia le compagnie walifikiri walono waripvereshedzia na zi coordonnées zahe pia na i parcours zao. Donc, yani ra à temps, ra à jour, be sijua mba nezo ntrongo technique. Uhusu ze ntsabuho zinu, Amir Abdou, coach wahe Cœlacanthes, hatowa ye orodha ya balia watezadji waili wa nyumeni wandjia na Yassine Bourhan, Faiz Matwar wangaria owananyao. Ha udhukuru ze habari zo pvondze, rais wahe Jamhuri ya Kinantsi ya Chine Xi Jinping harenge funvu harumwa hafla indjiao harumwa ile beshelea laho wandru wawania ye Chine ikaye huri. Ye hafla yendelea ye mfumtsanu inu iho Beijing. Rais wa Marekani Donald Trump ne mdrumshe nambari wa handa wahe Melania Trump wazingarwa no wade wa Covid-19. Maelezo pvwadzima na Mohamed Mwinyali. Yinu hafla ikao yendelea emfumtsanu yinu oharumwa ishiwandza shambwao Tiananmen, shiwandza maalum shaheya oharumwa mdji wa Beijing, mdji wa ezi wahe Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu, niyo itrendewa ni Rais Xi Jinping, ha uzingiziwa ni madhwamana wananya wa kisirikali, udjiliya madhwamana wajau wahe janibu ya siasa, Parti Communiste ya iho Shinu, nana madhwamana wa kijeshi, uja mbawa mbali na mbali za kisoroda. Ye hafla inu yendelewa na ngono ya lamzika, djapvo ikao pvwabaliwa mafleur mendji kabisa, niyo indjiya oharumwa unkade wa utekeleza le besheleya laho wandru ikao wawaniye ye Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu ili huirenda daula huru, tsi bahi wanu wandru ikao watrize damu zahao o wakati ye siasa ufakuzi yakaundjiya ndziani e tarehi 1 ya Oktobru mwaha 1949. Na madhwamana wa Shini warenge karari ya ukaya, haini tarehi 30 ya septambru, randzi ndo mwaha wa 2014, ngebidiyo hafla inu idjwendeleya, ha fasiri ya ukaya ngendeleyao lera ntsashi kabla he sherehi ya twaifa he Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu, ikohendeleya haini mtsamwezi ya Oktobru, randzi ndo mwaha 1949. Na hama nde kawaida, le djimbo la twaifa liheziwa ho tengoni. Na wanazidjana watiti wendji wahundru o utukufu wa urenga funvu harumwa ye hafla inu ili waengeleleya ya intikadi ne mahaba ya hwelewa ukaya haini mndru yatra damu heze faida zahe le twaifa la Shinu, uwo mndru muhimu yabidi ye Shini idjo mtukuza eke tarehi ya ukaya utukuziwa idja. Pvanu ndo pvahanu Raisi Xi Jinping yaonesa ukaya haini zifanyihao uhusu wandru ikao watrize damu zahao hasibabu le Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu, zinu apvenge ngazionesao ye tarehi ya mbwana yaho wandru ikao maha na maha wawana no Shini ike ntsi ya maendeleo, ike ntsi ya kistaarabu, ike ntsi ikao ngedjo shinda irwaliye mtsango ye dunia, harumwa mwanshindro, harumwa amani, harumwa maendeleo, na mdungano harumwa haki na ukweli. Zinu ngazidjiriyo oharumwa eshiwandza sha ndege sha matwaifa sha Sharm El Sheikh pvontsi dju ya Masri, mdji ikao wo mdzima miongoni mwe midji maalum yahe matembezi oharumwa entsi ya Masri. Ndo udjuwa ukaya ye madhwamana wahe yo ntsi, baada wabuwe milango ili uruhusu owandru wa matembezi wandjiye Masri, warenge karari ya utriya azma za nyumeni ndziani za ukaya haini mndru udjo lawa pvondze reka mdjeni wa matembezi hau mndru wa shimasri, ama ngudjo tsantsaulwa oharumwa eshiwandza sha ndege shinu ili yadjulwa eka katsina uwade wa coronavirus. Ne madhwamana wa Masri wadjuza ukaya haini mfumo eshiwandza sha ndege shinu sho ulahiki wandru wa matembezi wa idadi wao 1000. Na randzi ye mipaka yahe ntsi yabulwa ili urenga wandru wa matembezi takriban haini mfumo ngapvwandjiyao wandru 2000. Ndrongoo ikao ye madhwamana wahe ntsi warambwa ukaya e matembezi o wakati unu yaredjei dingoni daraja tu mba mpaka iho Masri. Warudi waonesao dja ukaya bapvuni mwe mitsantsauo uhusu uwade wa corona, ama wajadidi taratibu za nyumeni za hifadhwi, randzi ye ajali yahe avion ya Rusi yadjiri harumwa eshiwandza shinu ikaya ndo mwaha wa 2015. Na haini mndru wa matembezi utsantsaulwa ngulipvo dolari 30 eka ngutsantsaulwa harumwa le bangwe la ndege la Sharm El Sheikh, lakini eka ngodjo yatsantsaulwa ho dahoni ngulipvo dolari 100 uhundra dolari 150. Ne raya Mmasri eka halawa pvondze ngundjiyo, yeye ngulipvo dolari 75 nge yatsantsaulwa eka katsina uwade wa coronavirus. Ne madhwamana wahe ntsi wadjau wapare mabalozi wa ntsi 20 nyandzani mwe Masri walo iho Al-Qahira ukaya ngebidiyo wadjuze ze ntsi zahao ukaya ye milango ibulwa owandru wa matembezi ngwadjo udja udja Masri he namna ya lazimu, ama haini mndru undjiyo lazima atsantsaulwa randzi. Na ipvenu hawadja ukaya randzi coronavirus yandjiya Masri uwasuli pvanu rimwambiyao nizo, haini mwezi ye Masri ilatsa takriban miliari ndzima ya euro harumwa omva wa matembezi. Na randzi mipaka yabulwa uwasuli pvanu wadjau takriban wanadamu 250,000 ndo wahisa wazuru ye Masri uhusu ye matembezi. Raisi Trump waye binafsi nde yashainshi heze ndziya za interneti e masihu yahe ya hwaini ukaya, baada yatsantsaulwa, haunde hanu bungu laho uwade wa coronavirus, raye re mdrumshe wahahe Melania. Na kabla pvanu, mdzima miongoni mwe mamshawiri wahahe ikao i mdrumshe wa maha 31 wadjau, haunde hanu bungu lahe corona. Na ulawana ne madaktari wa Raisi Trump, waonesa ukaya izo kweli hazingarwa no uwade, ama e swiha yahahe ngiyo jadid, na randzi nde masihu yahe ya hwainu, Raisi Trump ne mdrumshe wahahe Melania wahisa watiwa djibalioni, randzi ndo harumwa le jumba la uraisi la Maison Blanche iho Washington, yaani kwatsina nafasi ya uduba pvondze aswilanu. O ushangavu uliyo Marekani, baada uwade unu uhisa undjiya Maison Blanche, au wandru wangapvi ndo wahisa wazingarwa. Zinu apvenge madaktari ngwaoneso ukaya, haini mndru ufanyo hazi harumwa le jumba linu, ngedjo ubidi wandru wazidishe mitsantsauo ili wandru wadjuwe eshe sabu sha kweli shaho wandru ikao ngwaona uwade madama ye raisi waye o wakati unu hahisa hazingarwa. Na o wandru wa siasa wadjau, hususwani nda wanu ikao ngwashangiriyao Trump, le twarwa muo walo nalo, Ndapvo ikao raisi Trump nge harumwa kampanyi uhusu utsaguzi wa uraisi wahe tarehi 3 ya novembre kabili, naye haziilwa yatsidube pvondze. Na emaudhui wa Trump, bainge wendji raha kwadjarongowa, amma wasaya wandiso djisuali ukaya, mkini eka raisi Trump hazingarwa ndo bungu lahe coronavirus, mara ha mara, hakauonesa ukaya unu wadi wa mafitsi, ne Marekani ngio na ze taratibu za udjihifadhwi, ye Marekani ngedjo ushinda izime hatwi owade unu pvwatsina taabu zindji. Almuradi wasaya ngwaoneso ukaya, baada raisi Trump haundre hanu ndo bungu, lera ntsashi, baada majadiliano yendelea nayo pvwadzima na kandida Joe Biden wahe mademokrate, ngebidiyo wadjau kandida Joe Biden yarudi yatsantsaulwa, ili udjuwa eka pvahe kadjasompeziwa no wade ni Trump. Almuradi djumwa inu, raisi Trump hakaupasiwa yadjihundre harumwa lebavu la Floride ili hwendelea na mitingi, amma emitingi inu izilihaniha, ha ukaya ye bwana harusi wahayo raisi Trump, o wakati unu hatiwa ndani ili yangaliwa, madama hahisa haparihaniha ndo bungu lahe coronavirus. Ye coronavirus apvenge ketsutsunguwa raisi, ketsutsunguwa waziri, ha ukaya raisi Mbrezil haka hazingarwa hapvono, ye waziri wa handa Mngerezani haka hazingarwa hapvono, leo inu raisi Trump hazingarwa, naye madaktaru randzi nde masihu yahe yawa inu, wahisa wamrenge mihononi ili humzihira. Apvanu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, nambitse masihu mema pvwadzima ne ORTC. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waff. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.